أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Аллахны да эсгере, динибизден джангы зат бла бюгюн кюнюбюзню да башлайыкъ, иншааллах. Бюгюн бизни бла Бухариде да, Муслимде да келген хадис Абу Хурайрадан, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «مطل الغني ظلم، وإذا أتبع أحدكم على مليء فليتبع». Мадары болгъан адам борчну къайтаргъанны созса, ол зулмуду, дейди. Ол зулмуду, ол артыкълыкъды. Эм да борчу болгъан адам борчну иесин мадары болгъан адамгъа кёчюрсе, ол ары кёчсюн, дейди. Ол дегенни магъанасы неди десегиз, адам борч алгъанды. Борчну ызына къайтарыргъа мадары бола тургъанлай созуп турса, ол зулмучуду. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «مطل الغني ظلم». Бай адамны борчну къайтаргъанын созгъаны, ол зулмуду, дейди. Бай адамгъа деп ким киреди? Мадары болгъан. Джарлы эсе да, алай а мадары барды ол алгъан борчун ызына къайтарыргъа, ол да зулмуду. Ол да зулмуду. Мадары бола тургъанлай борчну созаргъа джарамайды. Мадары джокъ эсе, мюлкю джокъ эсе къайтарыргъа, ол сагъатда борчун бералмай турса, къыйналып, джунчуп турса, ол зулмугъа саналмайды. Ол зулмугъа саналмайды. Аллай адамгъа борчну иеси да бир аз сабырлы салыргъа керекди, заман берирге керек болады. Экинчи бёлюмюнде Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам бизге нени юретеди? Бизге юретеди: «وإذا أتبع أحدكم على مليء فليتبع». Борчу болгъан адам борчну иесин мадары болгъан адамгъа кёчюрсе, сёз ючюннге, Ахматны Мухаммадны аллында борчу барды. Ахмат Мухаммадха, къайдам, 100 000 берлиги барды. Казбек да Ахматха 100 000 берлиги барды. Ахмат Мухаммадха айтады: «Мен сеннге 100 000 берлигим барды, Казбек да меннге 100 000 берлиги барды. Кел, сен бар да Казбекден ал ол ачханы, мен ортагъыздан чыгъайым да кетейим. Ол борчну мен Казбекге кёчюрейим», — дейди. «Казбекге бурайым», — дейди. Ол сагъатда Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Мадары болгъан адамгъа кёчюрюле эсе ол борч, кёчсюн», — дейди. Мадары болгъан адам созмаучу, къайдам, хыйла этмеучю, борчну да признавать этген, хо, керти да барды, борчум барды деп айтхан адамгъа кёчюрюлсе, ол сагъатда ашхысы, игиси огъай демегенлей кёчгени, дейди. Былайда эки джанына да насихат береди Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам борчну юсюнде. Борчу болгъан адамгъа да, борчну иесине да. Борчу болгъан адамгъа, мадарынг бар эсе, созмагъанлай бер, дейди. Борчну иесине да айтады: ол борчу болгъан адам сеннге ачхасын къайтаралмай тура эсе, алай а мадары болгъан адамгъа кёчюре эсе борчну, мадары болгъан адамгъа кёчюре эсе борчну, сен да огъай къадалып турма да андан, кёч. Кёч да кесинги хакъынгы ал, дейди. Ким ол затлагъа бойсунуп, мадары болса, борчну къайтарып, мадары болмагъаннга да заман берип, башха адамгъа кёч да борчну андан ал деген сагъатда разы болуп кёчсе, ол борчну юсюнде ашхы ишлеге киреди. Алай а ол затланы этмесе, ол барысы да, биринчиси зулму болады. Мадары бола тургъанлай борчну къайтармакъны кертиси да, ол бир да уллу артыкълыкъды. Бир да уллу артыкълыкъды борч, бу дунияда кечилмеген затды. Шахидге да кечилмейди. Аллахны джолунда къазауатда ёлген адамгъа кечилмейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам сууда батхан адамгъа не тюрлю гюнахы да кечиледи дейди, борчдан къалгъаны дейди. Борч бир да ауур джюкдю адамгъа. Ол себебден бир мадарны табыб, бир мадарны табыб, адам борчундан къутулургъа керекди. Алимлерибиз айтхандыла, адамны борчу бар эсе, нафила садакъа берирге анга тыйыншлы тюлдю. Ол борчун соза эсе, ол себебден. Биринчи борчуну бер да, андан сора нафила садакъаларынгы бере турурса, деб, аны да эсгергендиле. Ол себебден бу хадисге эс бёлейик да, джашауубузну анга кёре этейик. Аллаху аълам.